taita man ni tai au. Hallelujah, hallelujah. Amen. E leila wa o e tama, tau ia te o e le liinga, tau ia te o e le tua le whamanu, tamanga le lei mai, e aluai o lo tala le leila ni Yesu, whamanuia le tua i o tangata, whamanuia i sio mato atu pele o Samoa, whamanuia le tua i tu asina sina sio mato atu whaftailo wang le lei. Amen, amen. Swafa o Yesu, wala tual tatalo. Ameni. Luasu malu minute te le itu la sfulu le vaenga o le tai au e toi ufa lofa ma whaatalo whaatu sa mole atunu pele. O le whawawina ni o le tātou por kalame o le malu tai au whalenganga. Tautua mauauna mo oi lea tai au ma lea tai au. E whaafelo i atuai lau mai mo whaafonga mai le swafa manu malo le tātou li. Malo tātou whaola o Yesu ke riso le li o le toi tū ma le ola e ufa lofa ma toi whaafelo i atuai. I le pa ia maulunga si o tātou watu noo mai lava i maunga te tele se ia pa ia maunga iti. Mai lava i o na ao se ia pa ia o na iku. Whaafelo i atu. Lau tautua ma le au aunanga Global Kingdom TV i le nei fo i aso fo fo inga e le tua mo i tātou e whawhelo i atu fo i tapo inga mau atu asina sina o le tala le lei i so se maota ma so se lawa whaftai tele i lau tau te talo leo leoa whaftai lau tau tapo inga manui ai whaivo sa moa i le aso ma le aso e le whangaloina fo i le pitola au le au whainga luenga tofia le tua i so se fata fai taulanga ia walo tau whanono ngā manu i le li a wase manuia o a inga nuu mai kalesia whapea le atu nuu ma lo fai o le whaiva ma lo le onosai ma lo foi le le whalongolongo tinga i o manuia sa moa ono lau tau te talo whaftai atu le au whainga luenga pa ia le tua ia i lau tau tutu ai matangiolo i le aso ma le aso ia e maisi o tau wala wina ia wale fola fola ina o le fina ngalo o le tua i so se tau vine i so se ai ma so se alala fanga ia wase manuia o si o tatou watu no pele o Samoa e le whangalo ina fo i le tai au le whatalofa i le ainga pa ia o le whatuatua i so stafa ma so se itua ke lope pe lava se meolo e maua mai ai le tautua ma le misiona Global Kingdom TV pa iatu le nganga o le tua whamanolo, whamanuia, whaafeiloa i se manaonga. Ia e maise o le upu whawina le tua leo o le lea atu i lunga o le ea, o le tatalo o le au whainga luenga. Ia pa ui se ele le lei tupu maola, talau lau, a wase vi inga o le tua. E maise o le whaolaino a nganga mo le tua malona fina ngalu. E mole atoi whatalofa ma le whamalo ia i woma paanga o le au mea mamai i lungo le tātou Facebook Live, i lungo le tātou YouTube Live, i lungo le tātou website, i lungo foi o le tātou wala leo ma le tātou wala ata. Maise o le au te talo, our prayer warriors, whaftai tele i la au te talo, e lea unoa o lenga ma talo talonga, ia wase manuia o le nei foi misiona ma le nei tala inga mose vi inga o le tua whaia e le tua tapena ina e le tua saunia e le tua le nei misiona ma le nei whaalinga mai le tua ina i o tātou lu pe ale fatu o le upua le tua ia walo tātou sailinga malo e ui o lo tātou le lalolangi e le oni lalolangi tātou o lo tātou no moni o le langi, le mea lo fio ai, le tua tau taspa ia, o lo tātou no moni le nā. Ia, le nā malaina whawhila ia te fo i au na le tua o lo mātou olo pito waa, i le nei fo i tau tua ma le au nanga,
o le fina ngalo tutasi o le tua i o tau nei po le lau mua le tātou ofisa whasalau i whaife au ma whale tua o whawhia ngainga ia mo lātou masiofo o ti akono mo lātou whale tua o awao mo lātou whale tua ia o sunga i apostolo mo lātou whale tua o profeta whai evangelia o sunga i whai a onga tuspaia ia e maise o toe inga whaafitai tele la au tau te talo, whaafitai tele la au tau tau au. Ia tātou te tau soa whaatasi le venga. Ia wale ato la aua le tua i le aso ma le aso. Ia tātou te moli mau atu ke riso, matala i atu ke riso. O la tātou moli mau i le tino ke riso ai maise. O le lalangi maitala Yesu i le polo inga Yesu i le tuspa ia. I au tau atu e whainu o malawa masou. Ma papa tiso atu ia te ila tau. I le suafo le tamā le alo. Ma le angang pa ia ma o atu ia te ila tau. I mea wa o ina ai o tau. O oi o le so moni. O tātou o so moni. O le tala le lei. So moni e fatu saina. O i la tau avelo la tau sa tauro i le muli a Yesu Keriso. O i la tau o lo whaau wawina le misiona lo tātou ali i whaola. Se ia o i le aso e toi a fio mai ai o ia. E a batu lana e kalesia. Whamalo pule. Whamalo au auna. Whamalo tau tua. Whamalo moli mau. Whamalo tā lai. Whamalo le whaalongolongo ti ngai le fina ngalo le li. Le ase matata, le ase mea lofa, le ase anga vaa o se tā leni. Wa au mai e le toa te au auna i lona fina ngalo. Ia whai uina o tātou whaiva. Amene, a mata e le toa, whaawa uina e le toa, whai uina e le toa. Amene. E ui e ese whata whaitaulanga o lo tātou pūna nau mangalu lue ai. E mana tua mai sa moa ma le ainga o le tua. E tasi la tātou tala inga. E tasi la tātou misiona. E tasi la tātou au nanga. Ia whaau la ina se anganga o lo mana o nia le whaau la tanga le tua. Ia le li. O lo tātou wha moe moe lea. O lo tātou tiute ma le mtawha ioi. Na awina mai ai tātou o oe maau o tangata awina. Oi tātou o tangata awina. Mai le tala Yesu o te whaia le fina ngalo o lena awina mai au. E whape nase la ngona o le maluta e au whale nganga mo oe sa mo le atu pele. Awane ngalo ia te oe o oe o le tangata awina. Le ase whaiva o lo enga lue ai. Ia tātou whaawau le whaiva. Na tui na mai o le tātou ali o Yesu Keriso. Tātou te whaawawina. Ia i le nei lalorangi o tātou iai. Tā pena i tātou mo le manuia e whaawau. Awane ngalo lo taui o lo whaatali mo oe. I le langi o tā pena i le tua mo i tātou. O le whaawawina la nei o le tātou maluta e au whale nganga. Whaafitai atu i au auna le tua e mese foi o le tātou team mai Wellington e soa tau mo Keriso. Ia sa tau tua foi mau auna mai le aso nafi a wale a mataina foi o le tātou au nanga. Ia e mese foi o le sunga le whawhia ngainga ia fiu tu sai mi tātou porkalame i lea tai au ma lea tai au. Ia e mese foi o tina te talo i lea porkalame ma lea porkalame o sunga i whawhia ngainga wha malo. Whaafitai tā pena i le atua malona whina ngalo. Tuli so tātou ai, le ngata ia te i tātou lava, a ia o atu le manuia, i alo ma whanau o a inga, whasoa atu le manuia o le atua, lewa tātou manuia ai. O le autua, whaautuina ai se, whasoa po se tautalanga, po se whaala e au, o se whaamanatu, o se fangu mo le au whatuatua i le neitai au whapea. O tofusia i tātou i manuia mai le atua. Ua tofusia i tātou i le manuia mai le atua.
o le sili ese le o le atua malona mata isau malona lofa tu noa ia i tātou ua ia au mai ai le manuia mo lana whanau tātou te folau ai tātou te malanga ai a wale tātou savalinga ma le tātou tamuenga o lo tātou taufetuli ai e uin tātou whtaiai ma puapua ngai le ala e uin o tātou temu ia malaina aua umao na fola mai Yesu e maua o tau e puapua ngā maua o tau e toftofonga a o lana folanga o te iate o tau se ia o le ngata anga a o le tu mau se ia o le ngata anga mai le tala tuspa ia e whao laina lea o le whamanatu la lea mo tātou sa mole atunu pele ua tofusia i tātou i manuia mai le atua. E vai e le ata mai, le poto ma le mata i sau o le atua. E nate le avea umani mea i se tangata e toa tasi. E whaasoa mai e le atua. E na ia tofu sia lana whanau i manuia, e le ngata o manuia o le langi. A o manuia o le lalo langi o lo tātou ola mau mawai vi ia le li. O le whamanatu fo i lea mo tātou le au pa ia ma le au whātua. Aua ni o tātou maua ula futi. Aua ni o tātou maua manuia o na ngalo leo le tua. Aua ni o tātou maua whamanuianga o na tātou le mana tua lea o ia o le puna o mea uma. O ia o le ola, o le na au mai mea uma mo i tātou, leo o tātou manuia ai. O le tātou au tūla le nā, mai fo isau whaasoa, a mai sau langona, o mai sau whina ngalo, tātou whi whaasoa ai, ma whi tuwha ai, au mai a watu, o le sini ma le wha moe o so se tala inga, ma so se au nanga, ina ia maua lunga le vi inga o le tua. O le tātou au tūla le nā, o le tātou maluta au whaleanganga, ua tofusia i tātou, i manuia mai le tua i le tali tonunga o le maluta e au whaleanganga. Te le manuia mai le tua wa e manuia ai, lewa e sapai tali ai, lewa e sapi ai mai o ai ono lea lofa maleanga le lei o le tua e le mavae mo o e malo ainga. Ni ia le tua o te fia fai tauina la nai mauia mai le fionga le tua. E taita ina ai lo tātou whaasoa whaaleanganga. Ina ia tātou la ngona whaatasi. Le whesoso ani mai o le atua ia te tātou e ala i le maluta e au whaaleanganga. O le tātou tusi, o le whataotola mtaupa sunma la iwa, o le whaiupo e lua sunma le tolu lea e taula ia i le whaasoa le tātou maluta e au whaaleanganga. Mai le upo a le atua, o le matau ia i Jehova e hiu lea i le ola. O lewa iai e maona pea o ia e le afia o ia e le mala. Toi whafonga o le whaitawina o le afionga le atua o le matau ia i Jehova e hiu lea i le ola. O lewa iai e maona pea ia e le afia o ia e le mala. Ameni. O se toi whamanatu ma se toi whawhangu fo i lea mo i tātou le whanau filifilia le atua. Ia ngata o tātou manao i mea o tātou maua. Aua le manao tele. I ia le atua. Ia ngata o tātou manao i mea o tātou maua. O le matau i le atua. E le lei ma e maua ai le whaamali e ina o tātou loto. Mai mea uma whaatou sina o le nei lalo langi o lo tātou iai. A whailau i tātou o se whanau e mata tau i le atua. O na maua le tātou le whaamali e ino o tātou manao. Le whaamali e ino o tātou o le tātou wa ai. O le whaamali e ino o tātou loto i mea uma i tātou te mana nao ai. Le whaatou sina mai o le lalolangi. O mea whai lafi mai o le laulangi. A whai mai o le matau i le atua. E le leilea. Mai maua ai le whaamali e ina. Fear God.
brings satisfaction. O lo tātou matatau I le tua, na te au maia le oli ia I tātou, se penga o le saka misi luki a, se ke oli a o I le tua. Amen. Penga o le whaalifu a ma se mea e koko sa moa, ke whaalongo e iai le file mu o le tua I lou a inga. Ai sea, pe a whai tātou te matatau I le tua. O na maua le tātou, le whaamalia ina, le se mea tō sina I o tātou tangata. E ke le langonga Sofia, tau sami se maa moe, po le ase si mea, ia ngata o tātou mana o I mea o tātou maua. Le anga lewa tofusia I tātou, I manuia mai le atua. Amene. Mai le upo al tuspaia I le tusi al fata o tolum tau pa suma lima, e te maua I fai mai e sili, ona le leo se meititi, a o iai le matapu iai owa. Ameni. Awai, e tele ai au oloa. Ameni. Bi ia le li, e tele ai lo nau I le atua, e tele ai lo matapu I le atua, e tele ai lo whaalango I le atua, e tele ai lo whaamua o le atua I mea uma. E sili la ona le leo se meititi, a o iai le matapu iai owa, I lo le tele o mea, I le oloa e tele, a o iai le atu vali. Amene. Bi ia le atua. Le ale au ngai te nofo I se fale manuia. Le ale au ngai te mauai mea o iai le atu vali. Amene. Bi ia le atua. Afe mele mau I pe on tātou whaitawina. O le matau ia I owa e I ule I le ola. Amene. O le matau ia I owa e I ule I le ola. Amene. O le matau la ia I owa e le ngata tātou te e whaamalia ina I o tātou tangata. Amene. Ai maua I e tātou lea. Maua I e tātou le nofo le lei. Tātou te langona ai le file mō ma le manuia mai le atua. Ai whai tau ane I lunga ane o le upo o le poto le tātou te iai lonu whai upo e lua sumatasi. Whai mai e tele mea I le mawhauwhau o le tangata. Tele mea I le tele mawhauwhau o lo I le loto o tangata. O le usaungana o le upo o tuspaia. O le pule I owa. E tū mau lava lea. Whawhua mai se I whai tau o tu whai upo e lua sumatasi. Whai mai e tele mawhauwhau o lo I le loto o tangata. O le pule I owa e tū mau lava lea. E ke fiu e ke manga o I sau fale mangaia po sau taavale mangaia po sau ofu mangaia po le ase mea o loo mana o iai ele o ngat ele o whaamali e inai oi ele avatua ele atua ia te oi langa lei loa ele atua ele mau ai sona vi inga. Ameni. Ai fefeke ai kau au o tangata. Hallelujah. So e tele la mawhauwhau o lo I le loto tangata a o le pule I owa e tō mau lava lea. Kei lo whai mele tala tuspa ia. Ameni. A wao le mea ua tonu I manato tangata a o lona taunu unga e oti ma whano ai. Ai vai e le ata mai ma le poto o le atua. E le au mai e le atua se mea ia I tātou te whano ai. Tātou te atu vale ai. Ameni. Mai le tātou mau, o lo tau lai tātou whasoa, o le matau ia Iova e I ule I le ola. O leua iai e mā ona pēa ia. Mai wa ai. O le tangata e matau ia Iova e mā ona whaalea nganga, e mā ona I teimi uma, e le mana o tele. Vi ia le, whe mai e lea a fia o ia I le mala. Anga e le, upo le tue peon tātou whaitawina. O le wha maoni le nao le atua. Leo o tātou manuia ai. Leo o tofusia ai tātou I manuia mai le atua. Ameni. Ia ngata o tātou mana o I mea o tātou maua. Matau I le atua. Wha atua I le atua. E wha amalia ina ai tātou. Fearing God is good and brings satisfaction to us. Ameni.
silia se mea I titi, a o iai le matau, I lo le oloa e tele, a o iai le atu vale. Ameni. O le si mea e tau ona whaamalieina I tātou. Ameni. O le alofa tu no le tua. Awana I tupu pea lo tātou manao. Te ilo mea e whaatou singa mai le rangi, ma le whi lafi mai o le oa, ma le tamau ainga, e le whaamalieina I tātou. Wana o le tua e malia I o tātou manao I mea le uma. Ameni. Ai pupulo o tātou loto I mea o le tino, ma le whaatou singa mai o le rangi. Ona fai maile o le tala al tuspa ia e tupu pea lo o tau manao. E le whaamalieina o tau ini mea. Ameni. Pei o le upo le poto I tai pei o le tuunga mau male malaia e le ma o ona ia. Ameni. Ve mei o mata foi o tangata e le malilia ia. Aisea. Le aise matau I le atua. Le aise whaamalieina ato toa I le atua. Ameni. Be grateful. Be thankful. Always have a thankful heart. Ameni. Le ase fo ia le atua ia te oi le aso whaafetai I le atua. Le ase me ua maua mai le atua I le ataimi whaafetai I le atua. Ameni. Ai aua tātou te mana na o tele. E le whaamalieina I tātou ni mea. E tupu pea lo tātou mana. Things do not satisfy us. We will always want more, E foi vai tau mal vai taimi le tātou te ia. O le sia ki nganga manga ia ki fongi a saurole iPhone 17. E tupu pea le manao. E le whaamalieinga. E tupu pea. Aisea. Pea le aise matau ia Iova. Pea le ngata o tātou manao I mea o tātou maua. Lai mana ia si ta avale na o ngai le ainga, na o ngai le whanau, na o ngai le ngā ruenga. Ai wa ailo le ta avale tua o iwa maua lunga, au le lei. E tupu pea le manao. Pea le aise whaamaliaina I mea o tātou maua. Ameni. Ona fatu saina leo tātou e sila le fatu au te lua sumalfitu fai mertala tuspa ia. O tuunga mau, male malaia e le ma o ona ia o mata fo o tangata e le malilia ia. Ameni. Ale se matau ia te I tātou. Ona tupu pea leo lo tātou mana tele. Ameni. E le whaamaliaina I se mea wa au mai e le atua I le aso. Vi ia le atua. Vi ia le li. Ai ese le mana ia. O le sila vaenga lea le ngau tustusia I le tapenanga o le tātou maluta e whalenganga. Whai mai a o le a mio atua. Ma le whaamaliaina e matua o ngā lava lea te I tātou. E wheso soani a te I tātou. Tātou te iloa ai. O mea umau o tātou maua I le lalolangi le nei. E ngā o mosina taimi. Ameni. Ai mana o mia e tātou lea. Lea mio atua. A mio le leila I tātou. Ma maua e tātou lea mio atua. Ona whaamaliaina leo I tātou. I mea umau o tātou maua langa o mea ia tātou te manuia I le larulangi le nei. E temporary. Ameni. Langa foi le uma tātou wo. Vi eleli. Le whapela e le te tau on tātou manuia. E te tau on tātou manuia. Aia auani o tātou mana o tele. Ameni. O le ami o tua. Ma le whaamaliaina e matua o ngā lea. E fisosoani ai tātou. Ameni. Tātou te iloa ai. O mea tō tino mo manuia o tātou maua le laulangi nei. E na o sina taimi. Ameni. Ka fonga lai le upua le tua I le. Me le upua Paulo I lona tali I wha le nganga o Timoteo. A o le ami o tua ma le loto malii. O le oloa tele lava lea. O le mo Timoteo e ono alo whai upu e ono ngai le valu. Na apua iai le apostolo lona tali I wha le nganga o Timoteo. Amen e Timoteo whailo whaiva. O toi ina ngai ko ki whao sangai.
o tai o le kalesia, o epikopo, o ti akono, ai fe mele tala Paulo, Timoteo, a ole a miu atua ma le loto malie, o le oloa tele lava lea. Pesi sila mo Timoteo ono, alo fai poe ono ngai fai poe vale, me vai le iei. Nga o lou matau ai le atua, loto malie, loto whaafitai, fai le amio tonu o le atua, fe mele tala tuspa ia, o le oloa tele lava lea. Amene. Ni ia le atua, a wata tau te lei au mai lava sina me tasi le nei lalangi. Amene. A mele tala tuspa ia, au a tatou mauti noa fui. Tatou te le mawhai lava o nawa ese ai o se mea le lalangi le nei. A whai wa maua i tatou o mea ai ma mea ofu ai. Ia ngata ai o tatou manao. Amene. Aleluia. Pi ia le atua. Sili ale le leo le amu. Loto whaafitai. Fia mai ai le atua ia te tatou. Amene. Aleluia. Ia ngata o tatou manao i neo o tatou maua lewa. Tofusia i tatou i manuia mai le atua. Amene. Awana i se tatou taula inga. O la tatou taula inga ma mana onga e tatau ona i le atua. Amen. Our focus and our desires should be on God, not the things of this world. Amen. E se lo tatou taula inga, se i al tatou wha mua. Ona tō sina leo i tātou i mea po ole. O mea le tino, mea le neila rolangi. Amen. Ai te tau ona sa o lo tātou taula inga. Ngata o tātou manao i mea o tātou maua. Ona manuia leo i tātou. I mea wa au mai e lea tua tātou te manuia ai. Amen. O tofusia i tātou i manuia mai lea tua. Amen. Our focus and desire should be on God. Ai sila i salamo lom tau pe fitu sumal tonu. Ai fe mele tala al tuspa ia. O ai ea sewa ia te au le langi. Ameni. Ele ai fo i se tasi le langi o te fia iai. Ameni. Wa na oi. O ai le tangata e matau i le atua. Le tangata e watu atua la na taula inga i le atua. Amen. Le tangata e loto whaafetai i mea uma. Meli o tala tuspa ia salamo na fitu sumal tonu. E vai lo tino ma lo loto. A o le atua o le papa ia o lo loto ma lo tofi e whaavavau. Salamo e fitu sumal tonu o le whai pa lua sumal lima ma lua sumal leono. Our focus and desire should be on God. Amen. Ele o le tino mai o mea. Aleluia. Ele o le feilafi mai o mea. Ona taulai le iai o le tātou manao. Amen. Aia taulai le tātou wa ai mo tātou manaonga i le atua. Aisea. Nanga le seisi le langi. Ele ai foi seisi le langi. Mai le tala le atua. Ele ai seisi le langi. Le seisi le langi o te fia ai. Na o le matau. Amen. Na o le loto whaafetai. Aisea. Na o le fai le atua ma papa o lona loto ma lona tofi e whaavavau. Aleluia. Ma luta e au whaalea nganga. Ma moli atu mo oilo maota ma lau lau. Ia wase ma lu whaalea nganga le neita e au. Vi ia le atua. Au ni ngalo ia te oe. Lau taula inga mua le atua. Mea uma mua le atua. Hallelujah. Fesili le atua. Fatali le atua. Ono sai le atua. Aisea. Leanga o la tau tala inga. Mamana onga. I tatau on tatou ave le atua. Amen. Our passion should be toward the things of God. Tatou nau i mea whale nganga. Ona sau leo le atua i whaamanuia. I tatou sa ili mua le atua. Mai le tala tususinga mataio. Le ua lau sila fia tatou. Ia tatou mua isa ili le ma lo le atua malana mi o tonu.
ona whaupopo lea i tātou o mea umai mana o iai o tātou loto. So our passion should be toward the things of God. Amen. O la tātou taula inga e tātou ona i lea tua. I ia lea li. A whai tātou talo lofa i lea tua, i tātou sa ili mua le ma lo lea tua, malana ami o tonu. E lua mea, seek first the kingdom of God and his righteousness. Amen. Whai tau le upo lea tua, tātou la ngona whatas. Lea ngai leo se upo se whaife au, o le upo lea tua, e whawhanga i tātou, ma maua i e tātou le manuia. O le matai o nai onu alo whai patolu suma toluanga i lalo whai mai. A ia o tau mo i sa ili lona malo, malana mi o tonu, o na whaau popo i nātu lea o ia mea umma yate o tau. E vai e lua mea, seek first the kingdom of God. Amen. Ai kei loa. An tātou woi tono tuspa ia mara upo le tua. Pau wai o mea ngawhai mai Yesu tātou te oi sa ili. The kingdom of God and his righteousness. Na ole maa lo le tua, malana ami o tonu. Amen. Ona alea, ona whaupopoina tu leo ia mea umma yate o tau. See, our passion should be the things of God. Hallelujah. O tātou focus, mo lo tātou nau ta inga, ma lo le tua malana mi o tonu. Muli mai leo manuia. Muli mai leo mea umma, o lo tātou mana na o ai. Whape whiona whangaina e le tua o lautalu talo le vau. Sila fia e le tua mea umma. Me tala tu spaia le se manu e lele pa ue le sila fia e le tua. E whai tawina e le tua o tātou la ulu. E whai tawina e le tua onge le sami. Amen. Ia sa o la tātou taula inga. Our focus, our passion should be toward the things of God. Amen. Ai loto whawhetai ai lau sakamisi luki o lau umu malemiki oka e te ai e te maona e te ofu e te mawhanawhana. Hallelujah. E te mana tua le tua i lo mota ma lo lawa. E te angai lo whalewhainga luenga e whawhetai lo loto i le tua aisea. Langa lai sa o lau whaamua. Langa le te iloa o tofu sia i tātou i manuia mai le tua. Aua tātou te mana o fuai i mea tātou te wā ai atuai, i mea whātou sina mai. Ameni. Whiai rua i ai le pasi, laku ia pia, koe sau whale, peke laku taxi. Hallelujah, pe te savali fo i taulanga whaatau, e toi sau, alaea malie lo loto. Hallelujah. Bi ia le tua. Aua nei atu wale o tātou loto. Ameni, pelo upa tuspa ia. O tunga mau ma le malaia e le maona. O mata foi o tangata e le mali lia ia. A ia tātou mata tau i le atua. Ia tātou whaftai le atua. Sili ona le lei o se mei titia o iai le matau iai ova. I le oloa e tele a o iai le atu wale. Amene. Ia, whamanuia le atua ia te o nei tae au, tā pena mai fo i sunga whawhengainga ia fiu, mo le tātou ai mainu e mamau le ala, mai le tala le apostolo o Paulo le Kalesia Filipi ia whaaftai mea umma. Amene. O taulanga o mea umma e ala i le tātou whaalango i lo tātou malosi e maua mai a Yesu Keriso. Amen. Anga fe me tala te malo, te le whai atu, amene ono al matipa. A wau o ina o ia toa file mu loto i mea o ia te au. Amen. Le ale wingo al tala te malo i le Kalesia. Wa o i loa le matipa, wa o i loa fo i le maua. O i mea umma lava o te iai, ma mea umma e o ia te au. Wa o ina au. Amen. Ia o i loa maona. Ia o i loa ona fia ai. Ia o masani le faulai o mea. Ia o masani le onge o mea.
me leo tala te malo Filipi ai au te mawhaia mea le whaatasi mai o ke riso ia te ameni malo le anga le lei malo le tausi au auna malo le alofa i le auso te le whai atu ono le matiwa wa o ina o ia toa fi le mū lo loto i mea wa o maua we vai le wha maone lupo le tua ia ngata lo mana o i mea o tato maua a le ua tofusia i tatou i manuia mai le atua. Always be grateful, be thankful with what we have. Sili se mei titi a o iai lea. A o iai le matau iai o. Ilo le olo e tele a o iai le atu wali. Be grateful with what you have and the circumstances that you are in by leaning on the strength of Jesus Christ. Amen. Mai tala Paulo a au te mawhaia mea le whaatasi mai ma le whaamalosi mai o ke riso i ate au. Ia o le tātou malu tai au wha le nganga le nā moli atu mo oe sa mole atu no peli. O tofusia i tātou i manuia mai le atua. Amen. Ia ngata o tātou mana o i mea o tātou maua sa o la tātou taula inga i le atua. Ona manuia leo i tātou. Maitala Yesu o le file mu o te avatu ia te outou, o te le avatu e whaapeo na avatu e larolangi ia te outou. Na wai manuia, o e te manatu e leisa o ta avale, e leisa o fale motu, amene, sili atu lea, se meo i titi a o iai le matau iai o, ilo le olo e tele a o iai ma le atu vale. Ai tātou te mawhaia mea le whaamalosi mai o ke riso. O ma Yesu le nei aso. Tā lai ke riso. Moli mau atu le anga le leo le tua. Ua tofu sia i tātou i manuia mai le tua. Ta mā leo wale le atu lau upu le nei aso. Ua na o se au auna whaatau waa le li ie. Iai lau whaatu munga le li ie. O i lava le atua e o atua i lau tala le lei lau upu fola le atua. O mātou a ai, o mātou maona, o mātou feinu, o mātou mali lie. Mātou whaalongo, o whaamali e ina le atua le ngā lala o mātou loto tama. Whaftaitele la upu, mātou whaitawina la upu. Amene, vi ia le atua, a ole matau ia Iova. E ia te ia le ola. Whaftai tele ta mā, tele mea le mawhauwhau tangata a o le pule a Iova e tau mau lava lea. Whamanuia e lau i kalesia, whamanuia e lau whatotua, manuia sa mo le atu nuk peli. Whamanuia le atua si o mantu ta mai a whiu, tusa ma le au nanga, mai se le li i o pol kalame i lea taimi, ma lea taimi o au na ngā lului. Le ngata le nei misiona, mai se fo i le li, o le tala ino o lau fina ngalo, iai le atua o whamanianga. Whamangalo le tua lau auna, se mea wale tusa ma lau whafunga le nei tae au. O te whape atu le tua, whamangalo lau auna. Whamanuia iau tangata, tu mau ia te oe le tua le vi inga. Ona o Yesu wala tu oe le mātou te talu. Amene, ma amene, ma amene. Ia, whautaitele atu le aingo le whatotua o tātou mafuta le nei tae au. O tātou malu tae au whale nganga le nā mole atu mo oe. O tofusia i tātou i manuia mai le tua. Le wanga i atu tātou ai maino e mamau le ala. Wha manuia tele le tua. Ono Yesu. Amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen and amen. Shalom, shalom.